Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket naggapo. Iti pagayam ang nagpailinga di tinagan nga Agnes. Iti syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana. Pinilit ko ti makabangon iti sakit a napasamak kanyak. Aging gaadimteng ti jakpulos ni namnama a pasamak. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Agnes. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Laundy. Dandanikan agpas ngay anak ko. Ngam aging ka ita, pulos asaan nga agparparik na dyan nakasikugkan ka. Saan yun anamnamaan nga agparangday jay nanang? Imbagak matan kada kayo at akrut day jay alalaki. Idi na amuan na masikugak. Kinuna na asan pa'y anakasagana. Kat manipod imbagak ama sikugak. Saanan ang nagpakita. Kan saan kumitten ang maawagan. Ay, unay kalakit ding aminan anak ko. Pagad-adalan da ka, tapno saan ka may pada ka da kami kanitatang mo nga awan adal na. Ngam sabali mo ti inaramid mo. Aklonak adakkel abidot dayto nga inaramid ko nanang. Ngam nalpasan. Awanin maaramida. Maudi ti babawi ako nada. Anya pa'y nga rod ngay. Awan maaramidan may kanitatang mo. No saan nga awatan da ito'y anapasamakin ka. Anay ko, kalata si makiti dyan ko. Aga nakaksamatan na. Nanang! Tatang! Aga nakaksan! Arayatan dag! Nay, anya ti mapaspasamakan ka. ko. Aga nakakadain. Awan tatang, agsakitan ti dyan ko. Ha? Mala, itugaw mo pailaan dita. Tay nakmangkita iti pangiluganak kan ka. Tay panda ka ni di ospital. Sige tatang, saan kayo ko mangagbaybayan? Anay ko. Lalaki ti anak mo, Agnes. Ay na, kastoy gayam tirik na ti addan apo ko na. Kasla sumaranta ka makakitkita dito'y apo ko. Kahit kumusta mo tintirik na manak. Okay, aklaan tatang. Mariknak laang akasla nakapsutak. Kasla maulawa. Mala, maturog ka pa'y nga rod tapno makainan ka. Siyak pa'y laang ti makaamaw dito'y anak mo. Mala, tagawid akpay nga raud. Inak mangala ka dagiti daduma masapsapol dito'y ospital. Kan ilutwan ka mutan iti pagpapigsam anak kaw. Nanang, ano sa inyo abantayan ti anak ko Sumurutak kinihan nga agla ko iti wagwag ijay ili. Imbag lang nga adda basit biro ko. Ngam ti agigi anak laang dito'y balay. Awan problema anak ko. Saan mo't anarigat abantayan ti anak mo o tanasingpot mo't? Agyaman ak nanang. Uray kasto'y tinagbanagak. Saan dak aginura. Tultulungan dak lata. Natural at tulungan da ka. Taanak da kakat nga rod. No kayat mo, mabalin mo pa'y nga ituloy ti agadal. Saanin nanang. May sa akon nga ina. Iso asaan laangan ato'y bagik ti panunutak. Rugya akon ti agurnong para iti masakbayan ti anak ko. Uray saan akon nga agadal. Ti anak ko laangan ti yurnungak iti pagadal nanto. Talaga matumal da iti a business ta? Manumot ngamin ti gumatang. Ado pa'y mat ngamin ti mas nang runa akasampulan ti tao. Ununaan da pa'y laang agatangan ti makan Sa bagay imbaglaangan tadamot basit kita ta. Ay, kasanuak ang makaurnong para iti anak ko. No kastoy laang ti kita ta. Agnes, awan ka di planom amang ituloy iti panagadal mo? Napukawin ti ganas ko nga agadal. Ti anak kon tulaangan ti pagadala. Kumusta nga iti amana? Saan ka di anak pakpakitakan ka? Mabutang iti obligasyon. Iso asaanan ang nagpakpakita kanya. Ay, nakasta. Single mother ka nga rod. Day tangarot ti problema, friend. Maitid ko nga ta amin nakasapulan ti anak ko. No kastoy laang mati pagsapulan. No kayat mo, agabrod ta. Ha?
Unsang agpayso Nanang, adda ko maibagak kada kayo. Anya dayta, anak. Dumakdak kailan ti anak ko. Kasano ang maipaay ko amin akasapulan na. No agla ko lang ang itiwagwag ti pagsapulak. Anya ti kayat mo asawan. Kaya't ko ti agabrod, nanang. Anya, nay, basit pa ilaan ta anak mo, panawa mo. Adda kayo mat amang kita kan ko, nanang. Sa bali laeng mo't no adda ka mismo amang kita kan kuana. Nanang, diyo ka di kaya't ang makalungaw tayo mat basit. Lakayan ni tatang, ngam agtaltalon pa'y laeng. No makaabrodak lakit di siya kunti makaamu iti amin akasapulan dito'y balay. Sige, sika nga rod ti makaam mo, Agnes. Tatang, aping agtrab-trabaho kayo pa'y laang ititalon. Sumardeng kayon, taamangan no agsakit kayo. Nakarkaron ton, adakdak kay ti magastos yo. Nadadangag sakita ka, anak, no awan nararamidag. Kasapulan ti bagay, ti trabaho. Basta saan kayo nga rod nga agbamban no, Gwan? Di nakpakadanagan, anak. Ti bagim kitday, ti an nadam dita abroad. Narigat no agsakit ka. Wen, tatang, ninanang ngay, ayan na. Pinayaban daman ni ti eskwilaan. Jak amaw no anya manen ti naramid ti anak maw. Ay, unay lakit din dayeng anak ko. Nagrigat ang mabagbagaan. Amang ano si kalaing ti ururayin na, akayat na amakadwa, anak. Tatang, no agawi na kasanulaangan ti biyag mi ngay nga agina. Upat atawan mo dita abroad. San ka kadi pa anak ka urnaw para iti pag-aadal nandaw? Manulaang mat ngay ti sweldo ti katulong, tatang. Nagrigat ti makaurnong. Talaga ka ding awan ng namakan ka, Agnes. Naibagak matan kan ka, nga awanan planok ama ki asawa. Umanayan kanyak ti anak ko araksak ko. Ti priority kita, ket ti makaurnong iti pagadal nanto. Tulungan ka matkada. Nulakit disong bata nak. Ibilang ko, akaspud ng anak ko, ti anak mo. Ado ti babbalasang dita. Saan asyak nga addan anak na ti pagdatunam. Ngam si kati kayat ko. Naibagakon, awan namnamaem kanyak, Romeo. Agnes, Ni, aday tamat gayam ti gayam ko nga urayat. Sige, panawan kan, Romeo. Oh, Hana. Agnes. Kunak man no saan mo akayat ni Romeo. Apay nga kadwa kayo. Imasidag anak isarita, gaputan nakita ng ador urayak. Kaasimat, bastet kad ka. Sapay madlaw kat agkursunada kan ka. Ay, saan ka mamatpati kadagita lalaki? Itilaang damo ang nasingpot da. No naaladan ti kayat da, saan da kan apagan ano? Saan mat siguro nga amin alalaki? Wen matkit di. Ay, amin alalaki. Saan laang amay may sa ababae ti pakaatrakan da? Pangaasim anak, agsingsingpot ka kuma. Kanlalaingam kuma iti pagadalan nyo, ha? Abay akasta ka, mama. Abay saan mo kaya ti agawid? Amin nakaklasek. Adda mama kan papada mapmapan iti pagadalan mi. Syakad ni Lola lang. Ay naanak ko, namin anon ngayon bagakan ka. Agsapsapulak para iti masakbayam. Tano addaak dita Pilipinas, saan nga umanay ti birok ko. Apay nga rod dagiti kaklasek. Adda mat iti Pilipinas dagiti parents da. Ngam umanay mat ti sapul da. Ay, adday ta ka man ako nakon. Ipilit mo manan ti ammom. Basta lalaingam ti agadal dita. Tapno saan asayang ti ipaupaw ko akwarta. Maawatam, ha? O sige, babayan, tani. Awan manan ti turungan ti saritaan ta, tani. Ipilit mo manan ti kayat mo.
Nanang, apay anak kaawag kayo. Madama ti trabaho. Mabit lang di pa nakisaritak kan ka anak ko. Numaminsan, saya ato mo ti makisao iti anak mo. Nagpasugnod manen, idinalpas kayo ang agsarita. Agsangsangit manen, apay kano akasta ka. Nanang, awan na saya at ama pasamak no panuynuyan nyo iti kayat na. Anya pa'y lang ti sapulin na, kat maitid lang aruden amin akayat na. Kayat nang agawidak kanun dita. Tapnoan niya. Ay, ubing pa'y ngamin ti anak ko, di na maawatan. Ngam inton dumakal, maawatan naktumot laang. Ngam kasaritam lata iti nasayaat. Saan kat apagungtam adagos? Nagdagulit met ngamin nanang. Ma-stress lang aruden ti tao dito'y gapo iti rigat ti trabaho. Dagulit pa iti anak ko. Imbes apatib karan na ti pakinakam ko nga da dito'y. Isumot ti nakarkaro ang mga stress kanya. Ay kat an-anu sa maanak ko. Taanak mo kat nga road. Sige nanang tani ado pa'y taramidak nga gururay. Da kayo ratan ti makaamo iti anak ko. Talaga ka di nga awan dengdenggam ha? Apay ang nagbabadag iti gradom. Anya ti kayat mo apagbanagan no kasta ka? Sayang laang ti pagbambanugak ditoy, no awan met sumsumrak di ta ulom kadagiti adalin nyo. Kasta kayo kit di Awan pa'y nasaya tapan nakisauyo kanyak. Puro kayo ungat. Amok, sana ka napatag kada kayo? Iswa kasta kayo? No saan ka napatag kanya? Sa anak ko man anag-abroad. Agrigrigatak dito anak ko. Tapno laang adda maipawit ko akwarta. Saan ko matagid-gid dawon kada kayo dayta, mama? Ti kayat ko lang, agawid kayon, takayat kayo ama kadwa. Talaga natangken ti ulong. Saan ka ang makauawat? Iso siguro nagbababadag iti gradom takas na ka. Saan mo ang maaawatan ti ibagbaga ti maestram? Ay, talaga nga agkonsumisyon na kiti anak ko. Nagtangken ti ulo na. Saan ang makaawawan? Saanin arabrabak dayta, gayam. Manipod agad adalan ti anak mo, dayta ti problemam. Panagkunag, pagustuhan ti anak mo. Agbakasyon ka iti nabaybayag. O di ura eksublikan tumatlaang. Saan ang mabalin ati kayat na ti masurot? Adamot dananang kantatang akadwana. Saan mat ngagmaymaysa? Ngam umapal ka dagiti pada ng ubing. Nga adda dagiti dadakkel da akad kadwada. Ay, kalukwan day ta. Isukit di ati apalan da. Tamaitid amin akasapulan na. Kan saan nga agkurkurang kadagiti kasapulan na. Agsasabali ti pakaragsakan ti tao, Agnes. Saan mo't siguro adagita abanag wano na materyalan ti pakaragsakan ti anak mo. O, nanang, aping imawag kayo manan. Problema manan iti anak ko, ti bagayo? Uwan anak ko, katagawid ka kuman. Ha? Apay, kanaping agsangsangit kayo? Awanan ti anak mo. Simborot ka dagiti ka klase na napanaglango iti karayan, idinalpas ti klase na. Nalmas. Awanan ti anak mo, Agnes. Saan? Sana pudno day tananang. Sana mabalhin namatay ti anak ko. Agawid ka kuman, Agnes. Urayan na ka. Kanor-urayan na ka ti anak ko. Sige, nanang. Urayan da. Agawid na kitamot lang. Diyos ko. Anak ko. Apay, pinanawan na. Anak ko. Nagsakit matanday ti anak pasamakan ka, anak ko. Apay, pinanahon nakmatan. Pakawanan na.
daw mo. No amok la kumakastigayam ti pagbanagam. Nagawid ako la kuman. Tapno nakadua ka pa itinabayag. Nagsakit nga awatan. Kasladyak maglon nga awan kan. Saan ka man lamang kasawit tadakon. Sorry, anak ko. Nasa dinuman dayan mo sabay kumata naragsakan. Kat pakawanan na no nabaybayan ka. Dati masakbayam ti pampanunot. Anak ko! Ita, tanay tabunan ti anak mo. Anya ngay ti desisyon mo, Agnes. Agsabli akmat lang idiabrot nanang. Kaslaad adda amalidayanak. No adak lang dito Adakan ka day ta anak. No iso ti amo, makapalagan kan ka. Uray awanan ti anak ko ngayon ornongak. Agsabli aklata. Takas lang mapagtitak iti kapapanunot dito Nagrigat nanang. Nagrigat ti mangrugi manan. Diyak amo, no kasanuak amang rugi manan. Agkararag kalaang anak ko. Saan mo nga ipalubos nga dadakas ang mapasamakan ka? Amok akabailam alabanan day taapan nubok asimmang bahikan ka. Aging gaita, sa diwa paylaang ti sugat iti pusok, gapu iti pan nakapukaw ko iti anak ko, Mr. Lonely. Nakaikadengak ngaminan na saanan ang makiasawa, kat ipamaysak ti amin ko iti anak ko. Ngamjak ni namnama, ang mapukaw ko gayam. To'y pagayam mo, Agnes. Agnes, pagayam ko, agyaman iti daytoy apakastalitaam. Talaga anasakit daytoy anapasamak iti anak mo. Nasakit, ang mapukawan tayo iti ipatpatag iti biyag. Ang amanya nga rod, bulod tayo laang ti biyag tayo. Kat ti kasayaatan nga aramidem, agkararag ka iti apo, ta iso ti makatulong kan ka, tapno mailiwliwag mo, ti ladingit mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Agnes, iti syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Adele. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ibinglay ko mamat ti pakasarita iti biyag. Barang mapili ang maidrama. Kat makaipaay iti adal kadag iti padak adumdumeg. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Adele. Dito programa tayo. Dear Mr. Lonely. Sweetheart, kaya't ko kumatimadan iti kabukbukudan alugan. Anya? When, sweetheart, amok mo tagmaneho. Mga laklangan iti lisensyak, tapnawan ti parikot. Okay. Gumatang tanto itilugan nga usaram. Agyaman ako na, sweetheart. Awanan yaman na.
Amin na kayat mo. Ipaay ko. Lakit di tapakaragsakam. Wen, kan tapno di kan mataktak amang itulod, kan mang sundo kanya kiti trabaho. Kunak tumat ngamin kan ka, nga oray di ka nagtrabaho, sweetheart. Tapno di kan ma-stress. Sana bale, tasaan mo't nga stressful ti trabaho. Kan may sa, dakkelan ti anak ta. Kat awanan ti pakakumikuma kadad duma. Tulungan naklaangan amang imaton iti negosyo ta, sweetheart. Among matan, sweetheart. Awan asam ko iti negosyo. Ala, wenen. Di kan lapdan iti kayat mo. Pinatgan ti asawam ti kidaw mo, Adele, anak ko. Wen, tatang. Nagasat ka talaga iti asawam. Naanos, kan adda mabalinda. Kat amin akidawam, ipain na. Wen nga ron, tatang. Awan ti maibagakkan ko na. Kahit agan anad ka iti panagmanayhom Tadi mo unay kabisado ti agmanayhaw. Amok matkit din, tatang. Basta agan anad ka akanayaw, anak ko. Nagasat ka talaga, Adel. Kita man data. Inggatangan na kapay ti asawam itilugan mo. Wen, Sofia. Ngam, Oh, apay. naanos nga agpaiso ti asawag. Ngam, ay, kasla mapukpukaw ti panagayat ko kan kuana. Anya, ay unay kan. Addan anak yo. Kan ipapaay na amin na kayat mo. Kasta ti ibagam. Ay na, no kaslakin ni Fernan ti asawa. Aramidak amin na pagrebengak kas asawa. Tapno dinak isukat. Ha? Unmat, iso nga aywanam ket di ti asawam. Sweetheart, kumusta ti panagmanehom? Nasayat, mat. Awan ti rumbang apagdanagam. Nasayat no kasta. Tapno awan ti pagdandanagak. Awan tinaskan apagdanagam. Gaputa batido akmatan nga agmaneho. Sa bagay, Awan gayam. Awan trabaho mi inton bigat. Iso a long weekend. Kat plano mi kadagiti gagayam ko amapan iti beach. ay katwa na. Awan parikot iti dayta. Agyaman nak. Ket, anya ti pagluganan nyo? Ti kumalugan ta ti aramatan mi. Tainnam kami laang matamapan. Awan parikot iti dayta. Ala, usaran nyo ti lugan. Basta agan anad kayo iti papanan nyo. Wen, sweetheart. Kat agyaman nak. Ay na, sipod adan logan mao. Nagbalin kamatan abulak bawl, Adele. Saan mo't tatang? Anya saan? Kat no tunggal Biyernes, rumwar kayo kadagiti gagayam mo. Katilugan mo ti kanayon mo pa nga usaran. Nasaysayatan ngam ti agar kila kami iti sabali alugan. Isumot laeng. Wen ngam amangan no addamat ti maibaga ti asawam. Awan, tatang. Naanos ti asawag. Kan maysa, intenan kanyak dayja alugan. Iso nga ramatok iti sa dinuman akayat ko apapanan. Wen, inted na kan ka. Ngam di na kayat asawan at tila pangipipanam. Sana bali taawan mat parikot, tatang. Awan mat maibagbaga ti asawak, maipapan iti dayta. Sweetheart, marigatan akong nagmaneho. Baka papanugmat gayam. Katuan mat ngamin, sweetheart. Apay, maumuma ka din ngagmaneho? Kaslakas tanga rod. Mabalin mat nga itulod kan sukunan kamanen. Wan mat kiti anya nga no mga laki iti driver ko. Personal driver ka di ti kayat mo asawan, sweetheart? Wen ko ma. Ada ka di amam. Awan, agbirok sigurado nga adda mangayat. O sige,
Sikat makaam mo, sweetheart. Ay na, makapaapal ka talaga, Adele. Apay ka di manen. Adaan kay tilugan. Ita, ada pa yung personal driver mo? Sigurado, di kan marigatan. Wan nga rod Ay na, kasta kumamat tagbalin abiyag ko iti agbalin nga asawa. Saan la si Kaa, Sofia? Pati kumamot siya. Ay, da kayong talaga. Tila'y bagbagayo. Ay, basta, nagasat ka talaga iti asawam. Gaputan na kasing-singpat, kan makita nga ay ayatan na kaunay. Talaga. No may papan iti ugali. Awan ti may bagak kan kwa na. Saan ka di aseloso? Saan mat? Oh, di talagang awan parikot mo. Kan awanan ti sapulam kan kuana. Talaga Angam, madamag ko man, Adele. Anya ka di tinagan ti driver mo? Lloyd, tinagan na. 28 years old. Ay na, nakatataer si ka. Iso kumanti para kanya. Niya? Nataer nga agpaiso ni Lloyd. Ay, kasla nagmayat nga agsadag iti abagan. Lloyd, ada ka din kaayan-ayat mo? Ha? Awan, ma'am. Sigurado ka di? Wun, ma'am. Iti dayta a kinataer mo? Awan pa'y nobya? Kasta talaga, ma'am. Diyak pa'y siguro namam mo ti para kanyak. Di ka nga unay agpili-pili, Saan mat, ma'am? Ngam talaga nga awan pa'y laang ti mapusuak a babae. Pasyar ka la pasyar, anak ko. Di mo pa yun mauawer ti anak yaw. Katwun, mat. Ay, saan amay parbang dayta? Saan aga po taaddaak at taga-aw-awer? Kahit di mo matenpagan anaw, tunggal awan serrakyo iti trabaho mo. Tatang, maawatan na kumamat. Lunes, aging gat biyernes nga agtarap-trabaho ak. Kat mabambanugak mat. Iso amasapul nga aginanak, wano agrelaksak. Wen, maawatan ka. Ngam kasapulan mat ti anak mo, ti atensyon mo. Kun makainanaka matlat ta dito'y balay. Tatang, Kan kasanaw ang makainanaka, kat day tamat agbol-bulak-bol ti aramidam. Mabannog ka matlaang iti kasta ka bibiyahiyaw. wen, tatang. Ngam at least, makarelaksak iti papanak. Ay na, saan kumamat akasta, anak ko? Kita man ti asawam. Awan apolos ti inanana. Idinto ta si ka, day talaag paspasyar ti aramidam no awan ti trabaho mo. Ala, wenen, tatang. Sana bale, bumawi akto iti anak ko. Ne, ma'am, dito'y matmul ti nagturungan ta. Wen, Lloyd. Tagpili ka, iti kayat mo agatangan. Oray, dagiting ngiginaan abado. Anya? Wen, di ka matanagan. Siyak, di makaam mo. Nga, ma'am, amangan mo awan ti mabati iti sweldo, no ado ti gatangak. Jakmat imbaga nga ikaltas ta iti sweldo. Ha? Ma'am Adele? Lloyd, mabalin ka di adinak awagan iti ma'am, no dudwa talaan. Nang runa no awan ni sir mo a Fernan. Tapay, ma'am. Lloyd, nabayagan nga agpapaay ka kanya kas personal driver ko. Liga ka di makadlang. Itian niya, ma'am Adele. Adele, kunamlatan kanya. Lloyd. Adele. Lloyd, sa anak amabain, amang ibagakan ka iti marikrik na.
Ha? Lloyd, iti kinabayag mo ang nagpapaay ka niya. Natnagan ka rin nakanta. Agayatag kanta. Nga uray addan asawa. Anya? Sweetheart, adamad-madlaw ko kan ka. Anya ka di dayta? Kasla di na kamin pagan-ano iti anak ta iti kalabas. Tila madmadlaw mo mat, Fernan. Saan mo't Mabalin ka di nga agpasyar tayo nga ro dinton bigat. Pasensyakan, Fernan. Ada pag nami kadagiti gagayem ko inton bigat. Makitan to, inton sa baling aldaw. Anya? Pasensyakan, Di mo mo't ngamin imbaga adagos. Saan ka di mabalin nga itantan nyo pailaang daytay? Saan, Fernan? Gaputa nakagatang kami iti balunin mi amapan ijay beach. Alay, wanen. Sige. Inta nga ro din maturog. Wan gayam, iti bakante asiled ti pagturugak. Anya? Taapay. Puduto nak, Fernan. Iso akayat ko nga ijay ti pagturugak. Anya? Adel, husto ka di ti atap mi ka ni Sofia. Nga niya? Ay, nagrigat nga ibaga. Hoy, da kayo Pagkat atapan dak gayam. Adamin sa bali amadmadlaw mi. Anya dayta? Adel, adda ka din na relasyon nyo kin ni Lloyd. Sa bali nga minti madlaw mi kan ka. Di kan aglibak, Adel. Nakadkadlaw mo't ititig na yu adwa. Anya, Kwa? adda ka din relasyon nyo? Juan, Mary, Sophia, kat amoyo ka di. Nakananos kan nalailo unay. Anya? Addan relasyon nyo? Kasanon ti asawam? Makaamuditan. Basta ti importante kanyak ita. Kat sinurot ko ti marikrik na. Ay na Adel, agar-aramid ka iti pagparikutam. Nakikabit ka, iti pay mismo a driver mo asuswelduan ti asawam? Mary, Ay na, Adel. Agpanunot ka. Ang mga no agbabawi kanto iti udi na. honey, awan ti asawa kita. Ada na pananda iti anak ko. Kat inton umay pay laalawas ti panagsublida. Ket, anya ti planom? Rumuarta? Agpasyerta? Saan, honey? Masadutak pay laarumwar ita. Iso nga, ijay talaangan balay amaturog. Ha? Wan, di ka matanagan, taawan ti asawa. Adam ti amam. Awan, napan nagpasyar iti balay ti Maysa akabsat ko. Kasta ka ni? Wan, Lloyd, iso adi kan agpangadwa amang kadwa kanyak iti balay. Tani, agmay Maysa Ala, wanan, honey. Jak mapagkadkidan tikid daw mo. Agyaman na, honey. Talaga nga ay ayatan ka. Ay ayatan ka unay-unay, Adel. Alang Rod, inta take out iti kananta. Tapno saan tan nga agluto. Ha? Fernan? Apay anak lahat ka nakakita kanyak, sweetheart. Kunak man no inton umay alones, ti panagawid yo. Nagbaliw ti pangandang ko. Kan maboring ti anak ta. Iso nagawit kami adagos. Honey? Ha? Sir Fernan? Adda ka dito'y balay, Lloyd? Kat honey ti awag mo iti asawak? Kan naggapu ka pa iti seled a pagturturugan ni Adel? Fernan, kasto yung amin. Mawata kong ti amin, Adel. Iso akalat a nagbaliw ti panakilangan mo kanyak. Apay, anya tinagkurangakan ka.
Tamaaramid mo kanyak ti kastoy. Fernan, Kat si Kamat Lloyd, suswelduan ka iti husto. Ik-ikan ka pa iti bonus mo. Ngam kastoy ti isubad mo kanyak. Baro kamet. Ngam apay ati asawak pailaan ti tinutupam, ha? Pasensya ka, sir. Ni Adel tinang sulay suganyak. Isuan adan kami iti relasyon. Uray anya pa'y ti ipagbagayo. Oh, Umdasan kanyak tinakitak. Iso nga itamat lang. Pumanaw kayon. Oh. Uray man wag kuyog kayon. Adel, sumurot ka iti daytoy alalaki. Kat tila ang kawis mo ti alagam. Di mo itugot tilugan nga aramatem. Talugan ko dayjay. Kan di mo ikuyog ti anak ta. Total, saan mo matla ama asikaso? anya! Tatang, anya ti aramidag. Kailiw kon ti anak ko. Di na kun kayat ni Lloyd. danga. Kundi sangit ka ita. Ay, di kan tumat ngamin nagpampanunot iday. Saan ka day abinagbagaan ka iday? Ngam anya ti inaramid mo. Tatang. Ay, dayta ti maalalam. Iso nga anusam ti agmaymaysa. Agtrabaho ka, tapno adda ti kwartam. Nasayaat ngamin ti biyag mo iti den na ti asawam. Ngam ginulibam kit dain. Tatang, pangasiyo ko matatulungan na. Awan ti maitulong ko kan ka, Adel. Isu asol barang matla ang asiksika. Ti pinarnoy mo aparikot mo. Impakitak iti asawak ti panagbabawik, Mr. Lonely. Ngam nabayag, sako nagunod ti pamakawal na. Kat naurnos matlaang ti amin. Jakon inulit pa iti inaramid ko. Kat imbukbuk ko ti atensyon ko iti trabaho. Iti asawak, ken iti anak mi. Alakastan, kat agyaman ak unay. To'y pagayam mo, Adel. Adel, pagayam ko, agyaman ak iting ka panangibinglay iti pakasaritaam. Awan nga min tinasayat nga ipaay, ti panakikamalala. No di kat puon laang ti pakarakrakan ti sigod ana ornos a pamilya. Ket adal ken kadaytan, tapno saan mon nga ulitan pay. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged, itinagan nga Adel. Adinan inlanad, ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kanin surat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kaniti matireksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Naimbag nga orasyo amin papagayam, ti pakasaritaan ngayon kam ikanbiyag ita, kat impatulod ti pagayam ang nagpailinged itinagan nga ador, manipod iti bengget. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely, adamat pakasarita kiti biyag, akayat ko nga ibinglay kada kayo ita. Tabareng makaibati kada kayo, iti basit nga adal, kadag iti padak adumdumngeg. Bueno, papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Ador, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Kasano da ito yan, Roger? Mangrikap mo't amin na massage clinic. Sa dino pa'y itangay ti pangalaan tayo iti pagbiag tayo. Awan mabalin tayo, Manong Ador. Pandemya mo't ngaminan. Dahito ti magkagapo no apay nga agsara tayo palaeng. Huwag nga, Rod. Huwag gayam. Kasanumot nga taitan, damarga kan ela. Huwag nga paiso. Kumusta da nga taitan? Ang damot lang nga taabastuda? Tinasayaat. Intay da pasyaran. San abale, ag face mask tamat. Kayat ko na ita, Manong.
Boring mat ngamin ti awan aramidan na. Inta pasyaran ida. Sige nga, Rod. Mapanta. Kumusta kayong ditoy, Marga? Ne, sigamat gayam, Ador. Apay ngay may ka. Idinto ta maiparit ti rumwar no awan importante apapanam. Amangan no makaala kahit agrara ira asakit ita. Unay kamutin, Marga. Nagadunti imbagam. Kan may sa anak ngagmay sa nga imay ditoy ayan yo. Kadwak ni Roger. May bagang oras mo, Manang Marga. Ay, kastamot kan ka, Roger. Ala, sumra kayo pa nga rod, ah. Di taunag, ti pagsasaritaan tayo. Naimbag man ta nakapasyar kayo adwa, Manong Ador, Manong Roger. Makapaboring ti awan araramidan kan kasarsarita na. Wan nga ron. Mailiw ka no ni Manong Ador ka ni Manang Marga. Iso a kinuyog ko dito ayan nyo. Anya? Tila ibagbagang mat, Roger. Katno si ka tinangawis kanyak. Sa bagay, agbagay kayo matkit di adwa. Tinasayaat. Panawan ta payla ida, Roger. Inta agluto iti merienda tayo. Wanela. O sige, Manong Ador. Makaamukan ka ni Manang Marga, wan. Ah? Tila ibagbagat agi dya adwa agagayam ta. Ala, baybay ang talat taidan. Agistoryata man kit di. Tapno saan ta maboring. Nakaumay kayo mat dito'y boarding house mi ken ni Roger. Ma'am Daniela. At dan sakit di napatag nga ibagayo ah. Nagsasarita kami ngamin kadagiti kakadwak nga officers iti massage clinic tayo. Kat nagnunumuan mi, ang maiwaras ti daddo maapundo tayo ita a pandemya. Dakkel ti maitulong da iti awagas kadagiti kakadwa tayo. Gapo taawan pamastrakan tayo. Kasta ka di, ma'am. Sigurado ang maragsakan dagiti kakadwak ang masahista. Gapo iti dayta. Pagyamanan mi, numaawat dan ti interview akash. Talaga ngamin aparikot ti impay daytoy a pandemya. Ay, wan arod. Nga bala, kitaan ti grupo no anya pa'y dagiti makatulong kada tayo. Kat ibagam kadagiti kakadwam, nga urayan dala ang ti maiwaras kada kayo. Kat si kanton ti makaammo amang iwaras para kada kwada. Da kayon ti makaam mo, ma'am. Kat pagyamanan mi launay. Gapo taadda kayo lata at tumultulong kada kami. Nang runa ita panawan, takastoy matan ti mapaspasamak. Naimbag lakid din tadain ti management a cash assistance para kada tayo ang masahesta. Una rod ading Ella. Naimbag lang adda paggastos tayo, kabayatan ang nakasara tayo. O sige nga rod, mangan tayon tapno saan nga agbaaw dagiti makan. Madamdaman ton ti panag-iistorya tayo. Wan mat nga paiso, Manong Ador. Enjoyan tayo kaya diti panagkakadwa tayo nga ori pandemya. Inton malpas tayo amangan. Mapan kami to ni Roger iti grocery. Ay, umayak mat ah. Adamat gatangak, Ella. Saanan manang? Inton mamisan ton ti panag-grocery. Ha? Agis istorya kayo pailaan ka ni Manong Ador. Anya? Pasensyakan Marga. Ngam tinulagak daela kan Roger. Tapno baybay anda ta dito'y ang makapagsarita. Nagloko dagi jado. Pinanawan data matlatan ditoy. Ngam anya jay kunam. Tinulag mo ida tapno panawan data ditoy. Uwan Marga. Ngamin, adda kayat kung ibagakan ka. Kahit napatagday to Anya nga min dayta, Ador. Pasensyakan Ngam kayat kung ibaga, tipod no amarikrik nakparakan ka. Anya nga min dayta. Di ka nagpalpalikaw pay. Ibagamlatan no anya talaga ti kayat mo nga ibaga. Di ka kumagumurgura, Marga. Agayatakan ka. Anya? Sigurado ka kadi iti dayta nga ibagbagam ita kanyak, Ador? Laglagi pam nga anak ko. Upat da. Apay asyak pay lang ti pagdatunam. Gaputa talaga nga ayayatan ka. Kat napatagmatan kanyak dagiti amin a napatagkan ka. No bilang ikanak iti gundaway,
Amang ipanaknak itinapudno a panagayat ko kan ka. Ibilang kunto, kaspudpudno nga anak, dagiti anak mo. Sigurado ka kadi iti dayta, Ador? Uwan, Marga. Ket ikarik nga agbalinak to anapudno, kadagiti karikan ka. Kinapudno na. Adamot reknakan ka, Ador. Kat sapay la kumaa. Tadi nak to pagladingitan no aklunak ti ayat mo. Ikarik dayta, Marga. Gapo, taay ayatan ka unay-unay. Kablawan da kayo, Manang Marga. Manong Ador, naragsak kami agagayam yo para kada kayo. Agyaman kami, Ella. Ngam, hindi yu payla ko maibagbaga iti sabali a tao, ti maipapan kada kami kan ni Marga. Kidawon mi, nga ilimot tayo paylaan kumati amin. Awan pare ko iti dayta Manong Ador. Awan pa nga ron tidakdakamatan mi, kadagiti kakadwa tayo, no dayta ti kayatyo. Ay na Manong Ador, Manang Marga. Agkalay sa kayo kit din. Sayang ti panawon. Sika talaga, Ella. Di ka madanagan. Dumting tumot lang dayta. Ang amno ita, narigat may laeng. Gaputa madama pay laeng ti pandemya. Sabagay mo't kit di Ala, da kayo latang arodan ti makaam mo. Basta naragsak kami ka ni Roger, gaputa na ibkas matlaang ni Manong Ador, tinabayagan amarikrik nana para kan ka, Manang Marga. O alang aro na, ag-celebrar tayo. O Ella, agluto tayo diti boarding house yo. Ang sige Ay, kayat ko day ta, Roger. Intang arod gumatang iti mailuto. Okay, awan pare ko iti dayta. Ang saklatan ti rumar. Agbati kan dito eh. Agyaman kami kada kayo adwa. Talaga, agagayam da kayo. Nasayaat mo, tanadanon ka dito boarding house ti kabsat ko, Ador. Apay ka di, Manang Linda. Adda ka di ibagam kanyak. Talaga nga ada, Ador. Kat napatag ti kayat ko nga ibaga. Kayat ko asalod sudan. Nupudno nga ada relasyon nyo ka ni Marga akabsat ko. Jack ilibak, Manang. Ngamay ayatak ti kabsat mo. Kat kabalak apanak nakanday takan ka. Nasayaat nga rod no kasta. Ngam kasanon dagiti anak ti kabsat ko. Adapay lagad adal. Kabailam ka di nga ipatag ida. Uwan, Manang. Ipatag ko ida. Gaputa kabalak nga ipatag amin dagiti napatag ka ni Marga. Sige, jaklapdan ti relasyon nyo. Ngam di mo kumapaspasakitan ni Marga. Gaputa siyak ti makalaban mo. Ulitak ti agkari kada kayo, Manang Linda. Ipatag, kan ayatak itinapudno, ti kabsat mo. Agyaman ako unay no kastador. Oh, sige nga rod. Ibati ko dagiti inyag ko dito'y anat natang. Da kayon ton ti makaamo amang iluto ka dagitoy. Agyamanak, Manang Linda. Sige, agawid akon. Inakpay agpakada ka ni Marga iji kusina. Nakaragragsak tayo amin ita, Marga. Kamaudyanan na. Manglukat mutla ang ti massage clinic tayo. Uray kaskasano. Ipalubos dan amang lukat tayo manan. Wen nga rod. Kat sapay la kuma. Taag sublimot lang dagiti sigod a customers tayo. Un Marga, idawdawat tayo dayta. Kumusta kayo dito'y, Manang Marga? Manong Ador? Kastoy, naragsak. Gaputa agtrabaho tayo mutlaangan. Wen nga rod. Adan tumutlangan maipawit ko kadagiti anak ko iji probinsya. Wan, Manang. Barbarang umadunto ti customer tayo inton agbayag. Di ka madanagan, Marga. Tulungan ka kadagiti anak mo. Agyaman no kasta, Ador. Mabainak kumakan ka. Gaputa saan mo mat a responsibilidad ida. Manipod ita. Agtinulong tan. No umanugot kalakit di. Agkalay satan. Ay, ala, sorry Adak ngamin dito'y. O sige, panawan kayo pa'y. Tapno makapagsarita kayo na imbag. Okay lang, Ella. Saan abale? Gaputa pagayam da ka. Wenmat nga agpaiso, Ella. Sige, Ador. Kasaritak to dagiti anak ko, maipapan iti daytoy abanag. Naragsakak para kada kayo adwa, Marga, Ador.
Naadaan ka matlaangan iti love life. Una rod, ma'am. Kat sapay lang ko ma. Tamalpas matan da ito a pandemya. Tapno agsubli matan ito normal tibiyag tayo amin. Sapay ko mata kasta, Ador. O sige nga, Rod, panawan ka pa'y ditoy. Kasaritak mo't dagiti daduma kakadua tayo. Sige laang, ma'am. Anya ka di pa'y laang tiar aramidam dito'y ruar, Marga. Nalamagan dito'y. Sumraktan di taunag. Pampanunutak lang amin ti sitwasyon ta. Kasanon, no saan dak akayat dagiti kakabagyam. Hindi ka kumagpanunot iti kasta. Saan dak tumot nga talapdan, gaputa talaga ngay ayatan ka. Kan maysa, nasaya at kaatao. Isungawan mo't nga ta ti makunada. Sapay la ko mga rod takasta, Ador. Sige nga rod, sumraktan. Nalamiis nga agpayson dito ruar. Kumusta nga iti panakisari tayo kanina na Linda? Mayat-mat, Roger. Impalawag ko kan kuana, ti maipapan iti naamuan na. Nga imbagbaga ti kaanak ak maipapan kan ni Marga. Kasta tinasayat. Siguro nyo ti mabalin adiyo pag kinaawatan ka ni Manang Marga. Wan Roger, jak ngamin kayat nga darum swa adimi pag kinaawatan. Gapo, tay ayat ag unay ni Marga. Ay na, nagmayat dito igit ti baybay. Naimbaglakid din. Nalampasan ti pandemya. Makapagpasyar tayo nakastoy. Wan nga rod, Ella. Isu nga enjoyin tayo ti aglangoy ita. Wala man ang aton. Katagyaman tayo iti Diyos. Kaputa di na tayo binaybayan, uray di karigatan ti pandemya. Gusto ka, Roger. Ala, intayo nga rodan aglangoy. Ag-enjoy tayo. Naragsakak, gaputa na sarakak ni Ayat, uray kasla imposiblen, Mr. Lonely. Ita, naragsak kami kani Marga, ket kaden nami dagiti anak na. Kastan, ket agyamanak. Tuy pagayam mo, Ador. Ador pagayam, agyaman kami iti panangibinglay mo iti daytoy apakasaritaam. Napintas ti love story yo. Ket ditoy ama panagnakan, ani Ayat, ket addan na eranta apanawen, tapno masarakam. Bueno, papagayam, inkay nangigan ti panakaidrama, ti pakasaritaan ti pagayam, ani Ador, dito'y drama tayo. Dear Mr. Lonely. Insurat ni Brian B. Agustin, iti direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, Triple R. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo, ti MPBC Drama Production Center, ti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon, agyaman kami, itinkay panang tarabay.